Karbi Students Union Delhi mate KSU Delhi kimi kangvai ponja phanpura Assistant Professor JNU Terang P ke charipon along Serbin Rongpi ASSO Chirap Dunsi kedam tang pai ni phai thong kebre sierni Karbi Bhavan Greater Kailas 2 New Delhi 110048 India long Karbi Students Union Delhi ameiphu lapen kongchun bang arpu kangvai mate election pedoponlo Labangso Karbi Students Union Delhi kilikalong Franklin Rongphar maiphu pu aphan chipahai ponsi Kevang Jilangarni Karbi Students Union Delhi kichari ponji aphan arpu deng ponlo Lapen kongchun bang arpu abangke chipati jok plot mate uncontespancy hai ponlo Halapu kaprek arpu abangke Karbi Students Union Delhi Annual General Meeting alongsi arpu pek ponlo Bangso long maiphu Franklin Rongphar kongchun bang Kuru Sartiso Dun Maiphi Mirbon Hansepi Rap Kongchun Bang Phi Savita Tok BP Dihin Chunbang Long Richo Ingti Dihin Rimbang Kalpana Singh Narpi Games and Sports Secretary Long Ribe Pachethang Chunbang Rahul Terang Cultural Secretary Bamon Teron Lapen Bidi Saratum Lake Amphu Terang P Assistant Professor JNU Lapen Serbin Rong P ASSO Atumaphan Pekponlo Labangso Karbi Students Union Delhi kilikalong maiphu arpu aphan ke haiduna bangphu Franklin Rongphar pen elected body atumaphan an lapen Assistant Professor JNU Amphu Terang P lapen loketok abangphu Serbin Rong P ASSO anparta Karbi Welfare Society atum karchoro pajirpon Karbi Students Union Delhi thedung akimangke methang Karbia khai hijan Kachirap Seroi Thekjia Phansi Sing Ponlo Jesemet Pet Ladakh Delhi Arong Sopi Lapen NCR Along Kedoa Karbia Tup Loke Charlia Nat Kepaprang Pon Thekjia Phan Lapen Worenga Warsai Klembo Matum Sita Ningisi Kedopen Lahin Kachirap Seroi Thekjia Phansi Klem Ponlo Nonamat Bang Pharu isi Plengkai Anbak Akarbia Tum Do Loke Charlie Lapen Worenga Warsai Ke Klem Atum Pen Lasi Karbia khaya tum sita anso se bang khaya tumason ke paprang dun thekji aphan bidi sore nang pidun bom non lapen arnam along penta ahirjo me nang hang pidun bom non dorde phophe do an sita un an ke nang chirap nang cheto dun pupusi ning thelo council atuma phan sita un an ke kachirap kacheto dun ji aphan chuningri padoponlo kedam tangar ni nang kachirap dun son thak non kevang jilangar ni anta nang chirap nang chetodun pupusi ning thepon lo puta Karbi Students Union Delhi ameiphu akimi Franklin Rongphar pen lamthe chepaklang pon sonsi non nang keleji chitini phai inkorei sierni NCR kedo Karbi Students atuma phan Freshers Meet pedopon po lasi apor kedo atum an nang kachetong dun pen alira cham Kipidunji aphansi tame kachuniri padopon lo puta Rongphar sang ho pen lamthe chepaklang pon News Report Karbinglong Live